ta siguiendo nos y tambe esnan cu ta acompañando nos. Mi nomber ta Rubiala Toppenberg, trahador preventivo di Fundacion Anti Droga Aruba. Awe ta un dia pa nos hopi grandi, un dia hopi importante y sigur algo hopi interesante cu nos ta bay comparti aki rato cu bosonan. Prome cu nos sigui mi kier a tuma e momento aki pa haci un gradicimento na comunidad completo di Aruba cu durante añanan anterior a sostene fada pa loke ta nos campaña di Amigo Didi. Na final di aña binti 24 fada a cera e capitulo aki y ta cuminsa awe un era nobo pa loke ta nos campaña bar. Mi ta sigur tur esnan cu ta siguiendo nos na e momento aki ta puntra bar, bar ta kico esey, ta kico e ta, ki mishi fada tin un bar? Pasobra ayera durante oranan di dia nos a comparti un teaser, nos a mira cu social media tabata basta candela, hopi hende puntrando caweta ta pasa ta kico ta bar, ki mishi fada tin un bar e aña aki. Aki rato nos ta bay ser conoci bo cu e concepto di bar. Nos ta hopi contento di berdad manera cu aña habri nos ta sa cu mester bin cu algo pa asina trece concientisacion na loke ta maneha bou influencia di alcohol. Pa comparti cu boso, bar, bar ta bo amigo responsabel. E tres letternan aki ta para pa bo amigo responsabel. Esaki ta nos campaña mas nobo di no maneha bou influencia di alcohol. No ta desconoci cu akinan na Aruba nos tin un comunidad grandi cu ta haci uso di alcohol y esey ta un di e motibonan cardinal cu nos ta kere cu e campaña aki ta na su luga. Claro, crea un campaña no ta algo facil mirando cu esaki tin cu yega na un comunidad grandi y sigur algo cu nos no ta gusta papia mucho di djele ora di consumi alcohol. Pero e ta hopi importante si pa na momento cu bo ta bay consumi alcohol bo zorg pa bo tin bo bar, bo amigo responsabel. E campaña aki a worde crea pa un team enorme, un team grandi cu a kere den e concepto di e prome dia cu nan a scucha di esaki. Esey ta haci nos hopi orguyoso di sa tambe cu tin hende cu ta kere den esaki. Esey ta e motibo cu awe nos ta presenta na boso e campaña aki. Bo lo bay scucha di dje sigur den e temporada aki cu nos ta den, pero tambe henter aña pa loke ta campaña di awareness Don't Drink and Drive. Mi ta sigur cu e campaña aki ta bay yuda nos tur pa yega sano y salvo cas. Un tempo semper nos ta geef aan ta pa bo tin of pa bo stel bo bar prome cu bo bay consumi alcohol. Bo amigo responsabel ta un di prome cosnan cu bo tin cu regla na momento cu bo sa cu bo ta bay haci uso di alcohol. Den temporada di carnaval zorg pa abo stel bo bar. Di parti fada nos ta bay zorg pa corda bo constantemente y nos tin un team grandi di persona cu ta compaña nos awe. Aki rato bo lo bay cera conoci cu nan. Un motor grandi tras di nos campaña y cu a kere den esaki day one ta Guardian Group, ta unda nos ta awe mainta tambe. Aki rato señora Elaine mes lo bay splica bo dicon Guardian Group a kere y ta confia den loke ta bar. Di nos banda hopi danki, nos a spera cu bar cay na agrado di bosonan tur. Zorg pa bo tin bo amigo responsabel pa loke ta Carnaval 71. Mi ta bay pasa palabra un rato pa señora Elaine di Guardian Group. Sí, bon dia tur hende, bon dia prensa presente. Ke mi por bisa? Ami kuminsá bisa mi nomber. Nomber ta Elaine Romano di Guardian Group. Mi ta hasi marketing and communications. Super excited, sumamente contento, orguyoso ku nos por steun Fada ku e kampaña aki. Un kampaña ku un konsepto hopi cool, hopi zuiver. Anto nos ta hopi contento ku nos por bai zorg pa konsientisá bosonan pa stel boso bar, boso amigo responsabel. Nos kompromiso ku Fada ta un kompromiso ku Aruba. Guardian Group Fatum komo e seguro ofisial di karnaval tin e responsabilidat pa konsientisá Aruba pa nos tur por tin un tráfiko sigur, pa nos por yega nos kas ser ku nos sernan kerí. Esei pa nos ta e mensahe mas kardinal, mas importante i esei nos kier pa boso tur ta aware di dje. Bar lo bai ta tur kaminda. Nos kier pa bar bira un normal. E ta normal ku awe mi ta bai bebe alkohòl, laga mi stel mi bar, laga mi stel e persona ku ta bai kore outo pa mi. Asina nos tur ta zòrg pa nos tin un tráfiko sigur i nos ta yega nos kas serka nos famia safe and sound. Di parti di nos, nos kier bisa, Fada. Hopi éksito ku e kampaña aki. Nos ta bai ta 100% para boso tras tur kaminda pa konsientisá tur hende vooral den e periodo di karnaval. Danki di awo kaba nos ta deseá Aruba kompleto un dushi Karnaval 71, gos'é mane no so por i kòrta sèl bo bar. Bo amigo responsabel. Danki. Next. Ah, mi ta pasa e palabra pa Larissa di Smaak. No den. Un bon dia nos amigunan di prensa, ami ta Lisa Bermudez, PR di Smaak. Pa nos di Smaak, claro, e ta un honor y e tabata un no-brainer pa join cu fada den e campaña aki di Don't Drink and Drive. Carnaval 71 sigur ta un temporada hopi mas largo di custumber, independientemente di con largo of con cortico e temporada di Carnaval ta, nos sa cu nos celebracion di Carnaval na Aruba ta conta cu hopi actividad y sigur semper nos ta invita tur hende pa sali den grandi y celebra esaki, sea cu ta na banda of como participante. Y pa es motibo sigur nos ta haya cu e concepto aki ta uno hopi great. E ta fit den nos celebracion di Carnaval y e ta bon pa recorda tur hende durante e temporada cu eigenlijk e ora e parti mas importante cu bo tin cu stel ta bo amigo responsabel pa e actividadnan aki. Nos ta nos ta kere cu bo por sali celebra cu cu alcohol y sigur den tur grupo di famia, den tur grupo di amistad semper tin un ke otro cu eigenlijk no mester di alcohol pa have fun y celebra Carnaval tampoco. Dus nan ta bay bira e aliado di mas importante pa nos tur e Carnaval aki. Ke men stel bo bar pa asina nos tur por disfruta di un Carnaval, di tur e actividadnan for di comienso te na final di un manera safe y asina nos ta garantisa tambe cu tur hende por yega cas y ta yega e proximo actividad di Carnaval celebrando hunto cu fada y tur e partnersnan cu ta haci esaki posibel. Dus nos ta haya cu e ta un tremendo concepto, e ta algo creativo, no bay bruha den e barnan, ta bay tin hopi bar e Carnaval aki, esey ta haci nos hopi hopi contento. Mi sigur mi ta kere durante e temporada di Carnaval boso ta bay mira tur e pechi di ken tur ta e bar den e temporada aki. Ke men stel bo bar, sali den grandi, disfruta di Carnaval 71 paso ta uno so tin manera esaki pero sigur bo por hacié den un manera safe. Tur esnan cu ta forma parti di Carnaval e ta conta pa nos tur pa bo stel bo bar y asina nos por goza di tur e Carnavalnan cu ta bin cu e bunito concepto aki. Masha danki. Bon dia, mi nomber ta Liliana Rasmijn, mi ta vocero di Cuerpo Policial Aruba. Laga nos cuminsa na e palabra. Ora nan a trece e concepto na mi persona, m'a keda male, boso ta ainda ta wak mi cara, pero sin sa cu nos ta usando e cabo. Nos ta usa hopi ariba nos social media loke ta KPA, bo amigo responsabel, anto no mi nunca mi no a sinta pensa e afkorting di djele. Dus ora Ruli nan a bin presente, m'a keda male ok, pero e ta nice, e ta nice, e ta hopi bon pa nos di KPA loke ta importante ma nos ta keda bisa ta pa bo no maneha bou di influencia. Buska un persona responsabel dikon pasobra anos esun ku ta mak mi tur e aksidentnan, tur e mortonan den trafiko. Anto mane mi ta bisa semper un sorry no ta bai trese niun persona mas. Dus pa mi persona esaki ta hopi hopi importante. KPA ta boga pa temporada di karnaval pero pa full aña pa tin un konsepto asina. Sea responsabel pa tur bo aktonan ku bo hasi i pa karnaval 71 sigur sigur wak pa bo tin bo amigo responsabel. Anos sigur sigur tur sinta kinan tine kaba, awo nos mester di abo tambe ta konsiente pa abo tin bo amigo responsabel. E ultimo. Next. Yes. Nan ta mi make a wish. Bon dia, Michael Carty, road manager di Jeon. Na prome lugar un just pensa cu e no por ta presente, e ta den exterior. Pero pa nos tambe ta mas honor pa nos forma parti di e proyecto di bar Bo Amigo Responsabel. Mi ta acorda ora Jeon a manda den chat group, ami ta bar awe, ami ta manda treat. Pshu! Dia liber, ban pa bai! Pero despues ora ku lo el a explica nos like hey no e no ta e tipi bar ei ku bo ta pensa. Ami ta importa boso amigonan, bo amigo responsabel and was like really un idea ku mi a bisa John kon bo a pensa e koe? Sa mi no a mester kos mi a bin ku palabranan catchy no kaya ta papia tur hende ta den boka di tur hende. Awor ki e pregunta ta kita chukuru pasobra e kai ta inventa un par di kos ku nos manera. Pero e parti di e bar ta algo ku el bisa pasobra mi no registra un ko pa algo mi ke pa e keda bai. Bo sa let it be something catchy ora wak riba bo shirt bo pechi bo amigo responsabel un palabra den mucha yòngenan tambe and that's the whole focus from e proyekto aki i kere mi we are suma we are really happy really happy for di december nos tin kuné. Ainda mi ta kòrda ora ku Jeon a present'é na Father so like el a keda bai el a keda bai el a keda bai daarna pa djis mes tur hende komprendé e parti ba e bar pakiko bar ken bo ta bisa pero mi ta kere Liliana bo tabata ègt un inspirashon den e parti bo amigo responsabel pasobra tur ora bo bai Liliana ta focus riba e parti pero pa nos e parti ei tambe pero Pa bo kòrda ku semper ora bo tin un hende na kas ku ta stima bo, tin un hende na kas ku ta warda bo. So guys, let's have fun, drink responsible, but stel bo bar, sowieso stel bo bar, paso e karnaval aki ami ta dèru su bar, sowieso. Thank you guys. Mi ta kere awor si ta e momento pa nos presenta na boso e produccion final pa loke ta e jingle y e videoclip cu lo bay ta un hit sigura sigur den comunidad di Aruba. Nos di fada y mi ta sigur tur esnan presente ta kere di tur e cosnan cu kisas tin un luz negativo riba dje. Por ehemplo, hopi bia bo pensa un bar ta unda cu ta worde consumi alcohol, berdad tin ambiente, pero hopi bia tin alcohol presente tambe. Pero di tur luz negativo nos por zorg di saca e positivo di dje. Y desde awe bar tin un otro concepto, bo amigo responsabel. Nos ta presenta na boso nos jingle. Hopi danki Jeon, e concept ta unico y nos ta sigur cu aki rato bo ta bay cantele den bo auto, den bo baño, unda cu bo ta bo ta bay corda ariba bar. Nos ta presenta na boso un rato nos jingle y nos videoclip. Esey ta bar. Yes, atrobe esaki no lo ta posibel sin un grupo grandi di persona, nos jingle y nos produccion di videoclip ta den e mannan magico di Dani cu semper ta haci nos kier ta scucha tur e ideanan cu nos tin y bring them to life. Dus Dani, hopi hopi danki pa esaki. Na Rocket Beach Tours pa nan sponsor pa kere den e campaña. Tambe na tur esnan boluntario cu a tuma nan tempo y bin forma parti di nos videoclip. Hopi hopi danki guys. Danki pa semper coopera cu fada y nos ta sigui conta cu bosnan sosten den cualkier otro aventura cu nos bula den dje. Y sigur Elaine danki, Guardian Group hopi hopi danki, Smaak, Carty y tambe na E kabes di henter e kosnan ki di henter e kos aki ku ta zòrg pa nos semper ta safe ta KPA. Danki pa semper kere den fada di nos banda. Hopi hopi danki. Nos ta konta ku komunidat. Zòrg ku den Karnaval 71 bo stel bo bak pa asina abo i nos tur yega safe na nos hogar. Eso.